Tangte dia pinang ko ya. Kangtui jalo bang. Tangte dia. Ya, kasang binong lo hi. Labang kasang binong lo. Lang bosta ta isi lo. Bosta ta isi lo. Nangli aphan nanglodun abang ke? Nangli aphan nanglodun abang ke lain lake Ronjit asang ya. Lasi laso alam abang ke ne vek nangkok. La town committee atum sitame adukan along along tin dukan tin sitame check dam nangpo. Lason asang abang ulta pulta abang pajorji dam nangpo. Nangli kenampon ahut khola ma nampon? Neli khola le kenampon le neli ke, kenampon ke di. La koson puji, ma sokti asang nanglodun tha, lason asang nangji pulo. Amatsi ke ador ko-an lo pu amatsi ke alang abang pulo, o 900 ne long ke. Nang abang long namdam pulote 950 ba 970 lasonsi ani. Tame ne long abang ke 900 pen pon pu amatsi neli non ako 1 quintal ponpo. Anke jongsi asang mesen pulo tangte non khuli tang avedetpo. Asang mesen pulote neli abang ke do-an sitame ponpo, palam le quintal 6 ba gari sitame ponpo pusi neli pulo. Amatsi ke non ma vangthulo asang kalidet amatsi customer atum ta neli along tame nangchevoi lo. Anke non neli along dak adukan along vangthulo non ala dak ta asang ma ik. Anke napelo nangvan pulo halaso adukan pensi van pulo halaso adukan along langdamlo. Hala dak ta lason dak thaklo. Laso bag pen, la dak adukan pen kacheprek dokok ma hala dak asang? Oh, asang amatsi cheprek laplo. Non abosta tame nangtum la pangthek tame laso asang abosta la ta Mahashakti pulo apacket ake arlo. Hala dak sitame Mahashakti pulo apacket ake arlo dak sitame. Seta la dak abang ke laso dukan along abang ke asang abang ke, laso dukan abang ke along original. Asang abang kaprek lo. Oh, kaprek dak lo. Kal, nelitum ke isi kan asang si nangpon hai ko ya. Ada sek bang dulu. Pherangke bitung atum aphan kero pilo. Neli kipu abang ke lasonlo, neli la dukan aphan sang chonam ponlo, laso dukan along he jo. Neli sang chonam ponlo, Mahashakti asang nam ponlo, neliphan abang alangtum nangpulo, neli hodai pon ke 950 si pon he. Setame alangli abang pulo, nangli ponji pulo tangte, ek bag along pen 900 nangpipo wholesale ador pu alam le he, amatsi neli 1 quintal an ponlo. Amatsi ke asang hem langdamlo, asang abang kalidetlo. Bag abang ke isivet, Mahashakti apacket ake arlo. Anke hala duplicate pinaklo arlo abang ke asang abang ke. Lasi hala ke, halaso asang ke arlong ta do, lapen ador sitame latum excess endetlo. Lasi lason pulote Karbi Anglong arat ta cherok tok kedun nangji. Lasi duplicate asang abang ke dak ke pajor si pajor longledet nangji. Ako jorbom pulote adukan amatsi bon chek hangjang neng khuli longledet nangji. Lalo neli Karbi Anglong arat aphan kipu abang ke. Neli 4 tarik arni si kenam pon. Neli quintal isi si ponchot he. Quintal isi, oh, sob duplicate saidelo. Original kalidetlo. Neli abang pukanglo he, jongsi mesen, asang mesen pote neli ke la nangli along do-an sitame pon lapu pusi pu he. Bag 36 ne ko-an dolang sitame neli ke pon lapu pusi pu. Sitame non ya duplicate pinak amatsi neli ke asang ta chevoi phitlo. Lapen neli ta customer an sitame heno ik laplo. Lasi laso dukan lason illegal keklem atum aphan ke adukan amatsi bon chek nangji pusi neli pu. Original asang abag pen duplicate asang abag pen a-difference do ma? Abag abang ke isivet, dhuri thekthe. Original abag pen, duplicate abag pen, abag ta isivet, pangthek thekthe. The asang abangsi, arlo abangsi kaprek pinaklo. Hala original asang abang ke asap o, inglit rui do, asang ta me-o, clear o. Lapen duplicate asang abang ke non neli kepon, duplicate asang abang ke asang ta Ronjit asang pinak, lapen arlong ta do. Anke ador abang ke latum, ador abang ke excess endetlo. Ronjit asang te Ronjit asang ador si en nangji pulo non abang ke Ronjit asang ador en isi kaprek asang ador si en ronglo alanglitum. Lalo neli kipu abang. Acha, la duplicate ahormu ladak Diphu bazar along nangkele re aputhak la bazar committee lapen town committee aphan pilo nangli ahin pen pu? Neli town committee atum aphan ta pamo neli dam-iklo, sir Bidya Sing Tisso ne pine aphan arju dam-iklo, sir abang nangchechak-onlo. Oh, bazar committee. La sir Bidya Sing Tisso sir abang nangpudunlo, pine president lo, alangli abang nangchechakdunlo, nelitum labang ke ingsaipo, lapen ladak laso asang kevantang an sitame pachevoi lapo, lapen pajor longlelo pusi alanglitum nangchechakdunlo. না, মইতো প্ৰথমবাৰ আনিছোঁ এইটো। আগতেতো বিক্ৰী কৰা নাছিলে। মই নাজানো যে এনেকা পেকেট দুটা কোৱালিটি আছে। একটা কোৱালিটি মই জানো কি এনেকা একটাহে কোৱালিটি আছে বুলি মই একটা কোৱালিটিহে বিক্ৰী কৰিছোঁ। এতিয়া সি কোৱা মতে জানিছোঁ যে না, দুটা কোৱালিটি আছে, মানে দুটা কোৱালিটি আছে, এটাতো বেছি। কোৱালিটিৰ মাজত অৰিজিনেল, হা? অৰিজিনেল আৰু ডুপ্লিকেটৰ মাজত কিবা ডিফাৰেন্স কিবা আছে নেকি? মানে ৰেট ডিফাৰেন্স আছে। হা? Rate difference আছে, একটা 950 টকা, একটা 900 টকা। পেকেটটো ডিফাৰেন্স নাই, পেকেটটো একেটা আছে, পেকেটটো ডিফাৰেন্স নাই। আৰু আনিছে ক'ৰ পৰা আনিছে? এইটো কিবা পেটলা মাৰৱাৰীটো, আগৰৱাল। পেটলা কওঁ। এইটো কিবা আগৰৱাল। অ, আপুনি তাৰ পৰা কিমান মান বেগ লৈছে? 10 বেগ লৈছোঁ। তেহেঁতে মানে ছাপ্লাইডাৰ নেকি? না, না, তেহেঁতেতো হোজাইৰ পৰা আনে। হোজাইৰ পৰা আনে। ইয়াতে হ'লচেল হয়। তেওঁ হ'লচেল। আপুনি সিহঁতৰ পৰা লৈছে? অ, সিহঁতৰ পৰা লৈছোঁ। আৰু যোৱা, আপুনি কিমান দিন আগত লৈছে এইটো চাউল? এইটো এক সপ্তাহমান হৈছে। কিমান মান বেগ লৈছে আপুনি? 10 বেগ। 10 বেগ চব বিক্ৰী কৰিলে নেকি? হা? 10 বেগো বিক্ৰী কৰিলে নেকি? অ, বিক্ৰী কৰিলে, খোলা আছে একটা। সিয়েতো লৈছে চাৰি বেগ। এতিয়া ঘূৰাই আনিছে, চাৰি বেগটো ঘূৰাই কিনে দি দিছে তাক।